Povikovački je 096. Alo dušo kako si, da li si slobodna? Nema da se kaješ, dojdi večera. Alo dušo kako si, da li si slobodna? Nema da se kaješ, dojdi večera. Zadzvoni telefonot moj, čekam da si javiš na isti od broj. 59 825, Povikovački je 096. 59 825, Povikovački je 096. Alo dušo kako si, da li si slobodna?